Ian ong·a iPhone 12 mini ne. Ian 4K video ka·ode, ru·ute ka·ode ia ding·a ne ripengrang. White color-ba ong·jakon, pink color-ma maianma, angni mikronde white color, pink color agonde na. Na·simangna anga ta·rake reply ka·na man·janaba donga. Indiba na·simangna 110% reply-de ka·telaigene. Ia reply ka·na man·jani obostara maini a·sel anga na·simangna aganatna ne. Nibo unboxing video-kode nianggen an·ching, iako explain ka·ani ja·mano, iako knae an·chingbo ka·sapae, please. Ne, nibo ripengrang, angna da·o message sak 111 donga, da·o angni video tarimiting somoio. Re·ming saksana anga reply ka·genba mo, saksani reply ka·ao, ia mandena anga gimikni photo-ko watatenga. Ia mande sing·gen first-koba iPhone 11, ini ja·mano iPhone 12-ko sing·gen, iPhone 13-ko sing·gen, ia gimikni photo-ko watatgen. Photo watani ja·mano aro QC report-koba watatgen. Aro ia QC report-o mai mai phone nosto ong·a, iakoba explain ka·na nangkugen. Explain ka·e gimikko watatgen mo. Watatgen, watatani ja·manode bia chanchigen, chanchiani ja·manode, tangka man·joko ra·enajok, mikkang antirango, dakode contact ka·atgen mo, indake agangen. Demanade, ia mande contact ka·atgenma ka·atpiljagenma uko angade dal·e ra·ja mo. Indiba ia somoide indaken niangaiaro, nigimin anga na·simangna reply ka·na late ong·ade iani a·selsa ne ripengrang ne. Manede angaba mandesa mo, machine ong·ja, nigimin na·simang ma·sichakbo anga reply ka·telagen jedakeba, indiba somoi on·bo angna salsarangba nangnaba donga mo. Inde mo, indema anga reply-de ka·telagen jedakeba ne. Sak 1000-ba ong·bo angna message, reply-de ka·telagen, indiba somoi on·bo angna ne. Nibo, nigri uni ja·mano anga gital mandena reply ka·gen. Ia mandeban apsan dake iPhone 12 mini baita dam, iPhone 6s baita dam, mo. Anga gimikna anga dingtangmancha photo upload ka·e donahachim, mai mai baita phone-ni dam, baita baita phone-ni, indiba manderang iako nija mo, direct angni ku·sikchi aganakosa nanga nigimin, angaba aganatna nangaia, niming aba aganataia mo. Nim last-ode aro iaba ra·jangode, mikkang jal anti ra·enok, ba salary man·joko ra·egnok mo. Agane ianggen, demanade, oe, angnade somoiba iangenga, aro, oe, angnade somoiba iangenga, plus manderangna reply ka·naba late ong·engjok, aro plus angnade loss-ba ong·engjok, aro dingtangmancha dakgiparangba donga. Jekai ra·na bibikbaba ong·jaiade, indin tol·e sing·e rogiparangba donga mo. Anga na·song sakantijak rim·e request ka·a. Anga je kakket ket phone ra·nagipa manderangna anga reply ka·na iarangko dakjokode somoi iangaijok. Nema aro phone ra·na ong·jokon anga phone ra·nagipanade call ka·telaigen. Call ka·jokon na·simang na·songni address-ko aganatgenok, QR code watatgen, call ka·mitingo na·song tangka pay ka·atgen, nikode lekkao seariken. Anga sakgrikniko anga lekkao see ra·rikenga aro jean phone deliver ong·aha iako anga green sign-chi dike line ka·enga ne. Deliver ong·gipani gimikniko anga dike lekkao see dona, darangniba gimani dongja ne. Im jajengna nangja. Nema gimikniko lekkao see ra·rikenga. Uni gimin, jean kakket ket ra·na ong·a ong·ode, na·simang tangka dongaha ode, na·simang ready ong·aha ode, na·simang ekdom call ba text ba ka·deba, indiba na·song damko sing·naode sing·aibo, darangkoba damko sing·nabe ine aganangja, damkode ma·sichengna nanggenba ine chanchinaba. Ma·sichenge ra·aibo, anga mamung dake problem ong·ja. Ong·jade indike a·bachengon aganaibo, angade da·ode phone-kode ra·jawa. Angade da·ode phone-kode ra·jawa, indiba dam sing·e dona ibaengachim mikkang anti ra·na gita niming. Agan donbo anga mamung neng·nikani dongja, na·songna watataigen ne. An·ching da·ode phone unboxing-ko niangskana mo. Unio picture nikgipanikosa ide order ka·ane ripengrang ne. Maibani ong·jaroide, direct indake anga sandimo order ka·jaro, bia an·tang basimonade, nimingsa order ka·ane kudene. White color sokba ripengrang, bill-ko an·ching nigen. Nikna gita man·gen, white color-ko man·a, B grade B-ko order ka·ata, iPhone 12 mini, 120 GB, dam baita 16,810 ne. Grade B-ko. Condition-ko da·o na·song niangbo joljol. Ia phone-koan Baghmarani order ka·ata ne. Ia phone-koan Baghmarani order ka·ata. Nikna gita man·gen. Baghmara chibaknin tangka bang·kal ong·akon mo. Baghmarani rara order ka·enga, mija onin Baghmarani order ka·enga mo. Ian iPhone 12 mini 5G ong·a ne. An·ching da·o on ka·gen. Condition-ko na·song nikna gita man·gen. Nibo on ong·aha. Condition-ko nikna gita man·gen na·simang. Nibo, name nibo. Ekdom ian B grade-ni ne, B grade-ni B. Condition dakpile tip top. Nigema nikna gita man·gen, ripengrang. Condition-ko na·song nikahaba mo, screen-o nibo, screen-o matchita buchitaba dongja. Grade B-niko order ka·ode indakon man·gen, ripengrang ne. Ki·sangchiba matchitaba dakpile dongja. Dongja ripengrang, ekdom gital jak dakkuenga. Dakpile condition sila mo. White color-ba ong·jakon, pink color-ma maianma, angni mikronde white color, pink color agonde na. Ema an·ching da·o check ka·na flash light-ara mairokom. Flash light-ara bano iana. Oh, ia flash light ching·aenga ripengrang. Sila ti·rokroka ripengrang. SE dakemna cute ong·a aro nibo cute ong·a, cute. An·ching camera-kode last date-o check ka·gen ripengrang. Na·song camera-nan sengengaro ma·si, na·songko watching bang·atna dangade last-o adi mesokgen. Ong·ja jatchirango. Ripengrang ne. Unigimin anga da·o tekatengaha, ripengrang. Tekatjok direct-en. Trust ka·atengaha. Amo. Ha? Battery baitan changan charge ka·jok. Battery-ko an·ching kniatode. Chang 951 battery-ko charge ka·jok. Ia battery-ba charging ong·e da·o charging mode. Ia serial number-rangkode mesokani donga dongjasim. Mo. Acha, unigimin an·ching ino nina mai mai part-rangko change ka·aha. Mai mai part-rangko change ka·ade an·ching nikna gita man·gen. Normal ong·a ia iPhone black back camera 128. Battery health-ara baita donga an·ching ino niatnamo. Battery health ino, oh, ino nika. Battery health an·ching ino baita 84. Battery health bema. Zoom ka·atane, ia nikema. Mo, ong·aiaba mo. Knaia phone-ba, an·ching da·o ka·gen. Aichako mute ka·gen. Hello? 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 Mic tip top dongaia mo. Oh, aichako check ka·na. Hello? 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 Amaia mo. Namaia da·ora mai, final de an·chingni camera-ko test ka·e nokai. Gimikan tip top, indiba mai problem donga iano. Ding·a, dakpre ding·a. Maini a·sel, 4K video ka·ani a·sel. Manede ino nikna gita man·gen ino na·songde kemnade 4K video ka·angode, ia namen ding·ane ripengrang ne. Ia 4K video ka·ja normal dake ka·ode ong·gen. Indiba ia 4K video ka·ode, ru·ute ka·ode ia ding·ane ripengrang. Da·o dikdiksa ru·ute ka·abamo. Inon dakpre ding·a. Dakba na·songna dentong dentong isa ade ru·ute ka·a. Aro selfie camera-ni mangbo ong·jao, selfie camera-ba ino 4K ka·na man·a. Ripengrang, iano anga na·songna mesokatgen ianiba 4K 60 FPS ka·na man·a selfie-ba. Indiba maiana ding·a 4K video ka·o. Ina gede da·ode ia ka·sinangaijok nibo, video ka·jajokde ka·sinangaijok. Deming ia phone-chi video ka·ode 1080 60 FPS record ka·songgen. Indiba 4K ka·na ong·ode, 30 second ba reels-rang kal·na ong·ode 4K ka·ode mang problem dongjawa. Indiba 4K vlog ka·a ong·ode, iade ding·a man·jawa ripengrang. Ding·a dakpre anga da·o 4K ka·achim dakpre ding·a. Da·o Shillongo dakpre ka·sina Garo Hills-o mai obosta ong·gen. Indake heat up ong·simode battery-na problem dongaro. Ian back camera-chi ong·a ripengrang. Zoom ka·atenga da·o ianio. Amo. Leke mingnade nikna gita man·gen. Ia. Quality mairokom. Aganboto. Bimang an·tangkoba ka·atenga. Asole andala, Apache-de andalajok. Mesoknaba meraken. Slam nama ya, nama? Ian back camera-chi ripengrang. Andaleming Apache-de mo, ripengrang. Ma Apache-koba ka·e mesokataibo. Andaloba. Acha, ka·atane ianibo. Ianibo. Walnikoba ka·e mesokatsraenga da·ode. Mo. Ayo, sera bera kema ka·jokne. Video record ka·enga chuma, ayo. Jilum hadi. Check ka·e on·toba mo, imakon. iPhone 12 mini-ni selfie camera-chi, front camera-chi ka·enga ne. 4K ka·enga ian ne. Ebo ade kode 4K, 2K san export ka·gen. Nikna gita man·gen quality mairokom. Aro da·o andaljokne kema ka·ejokne. Andalemingnade andalaniko example aibojok. Asole Apache-de andaljok da·o mai baji ong·a. 6 ong·a ne, 6:45, 7 ong·a mi ripengrang. Sakantikon mitela na·simang ia video-ko nianigimin, na·a ian video-ko niade video-ko like ka·na gita gualnabe, gital mande ong·ode subscribe ka·na gita gualnabe. Phone order ka·na sikode description number donga ba Telegram group donga ne, Telegram channel, sorry, na·song join ka·na gita man·gen ba WhatsApp group-ode full ong·jok.